Aduh. Halo teman-teman, selamat pagi teman-teman ya. Mudah-mudahan teman-teman dilancarkan urusannya, dimurahkan rezekinya, disehatkan badannya, dan dipanjangkan umurnya ya. Amin. Saya mau memberikan susu untuk Boni ya teman-teman. Susu Boni? Hmm? Ini Boni minum susu kan enak, tenang. Ya saya rasa teman-teman. Botol susunya sampai penyet gini teman-teman. Karena botol susunya ini lunak ya teman-teman ya. Jadi kalau dihisap sangat kuat dengan Boni, jadi botolnya jadi penyot gitu. Oke, nanti kita akan mengganti botol susunya dengan botol susu yang lebih keras bahan plastiknya teman-teman. Botolnya ini sangat lunak ya teman-teman ya. Jadi kalau Boni mengisapnya itu langsung penyot dia, apalagi Boni mengisapnya kuat. Nah sabar Boni, Boni udah tidak sabar nih mau bermain teman-teman. Main lah, tuh ada bola tuh ha, main bolanya sama Hmm.
Hmm. Oh, Boni mau main sama saya, teman-teman. Hmm. Dia sangat rindu dia sama saya, teman-teman. Lah lah, Boni. Tunggu, tunggu. Hmm. Tinggal Boni lagi ganggu kameramen, teman-teman. Sini, Boni. Sini. Ini bolanya. Bolanya. Hmm. Dia sering kali jahili kameramen, teman-teman. Hmm. Hmm. Lap dulu awaknya. Hmm. Hmm. Oh, oh. Boni sangat pasak kali, teman-teman. Hmm. Mana Boni? Itu sendok susu namanya itu, Boni. Hmm. Tak lagi. Hmm. Sangat lincah sekali Boni, teman-teman. Tapi walaupun dia
jalannya belum begitu apa kali ya. Belum tegak kali jalannya teman-teman ya. Tapi Boni udah sangat lincah ya. Bolanya ambil tuh, ha, bolanya.